El viento sobre Kruger traía consigo algo más que el aroma del polvo y la lluvia. Traía un nombre susurrado a través de las praderas: Zulu. Para algunos, no era más que otro león nacido bajo el sol carmesí, pero para aquellos que lo vieron crecer, era algo más, una tormenta con forma de carne y melena. Incluso cuando era un león joven, Zulu desafiaba la calma de la sabana. Mientras los demás descansaban a la sombra, él merodeaba inquieto bajo el calor del mediodía, con sus ojos dorados fijos en horizontes que solo él parecía ver. Su melena se oscurecía con cada batalla, una corona forjada no por la edad, sino por la conquista. Cuando alcanzó su plenitud, pesaba casi 400 kilos, un monolito viviente de músculos y furia. Los guardabosques que lo vieron lo describieron como un león hecho para la guerra. Una criatura que parecía demasiado grande, demasiado deliberada, demasiado perfecta para el frágil equilibrio de la naturaleza. Bajo su mando floreció una manada. Leonas feroces como cuchillas, cachorros nacidos con fuerza, hermanos que lo temían y lo seguían en igual medida. Juntos gobernaban una zona del Kruger donde ni siquiera las hienas se atrevían a reír después del anochecer. Si te gustan las historias como esta, no olvides suscribirte, dejar un me gusta y compartir este video para que más gente pueda ser testigo de la leyenda de Zulu. Y cuéntanos en los comentarios desde dónde lo estás viendo. La mañana en Kruger amaneció con truenos. Las manadas se movían inquietas por las llanuras y los buitres volaban en círculos en lo alto antes incluso de que el sol disipara la niebla. Era un reino al borde del abismo porque Zulu se había levantado. Su orgullo se había expandido más allá de sus fronteras naturales, expulsando a sus rivales, ahuyentando a las manadas de hienas y obligando a las manadas de búfalos a cambiar sus antiguas rutas migratorias. Los guardabosques susurraban que allá donde aparecían sus huellas se hacía el silencio. La melena de Zulu se había vuelto casi negra en su centro, con rayas doradas donde la luz la iluminaba. Sus ojos brillaban con un color ámbar, no con calma, sino con un fuego constante que hacía dudar incluso a sus hermanos. No rugía por el territorio, rugía por el dominio. Y las llanuras obedecían. Al amanecer lideraba cacerías que desafiaban la razón. 10 leonas se movían bajo su mando como extensiones de su voluntad, silenciosas, letales, coordinadas. Cuando rodeaban una manada de búfalos, Zulu no esperaba el momento perfecto, lo creaba. Atacaba desde el frente, enfrentándose a los machos más grandes, utilizando su enorme tamaño para derrumbar formaciones que se habían mantenido intactas durante generaciones. No era el hambre lo que lo impulsaba, era el desafío, el deseo de medir su fuerza contra el mundo mismo. Una a una, las leyendas comenzaron a formarse a su alrededor. Algunos decían que habían visto a Zulu cargar directamente contra manadas de 50 búfalos, dispersándolos como hierba seca. Otros juraban que había luchado contra 2 rivales a la vez y había dejado a ambos destrozados en el polvo. Incluso los cocodrilos que custodiaban los cruces del río parecían retroceder cuando su manada se acercaba a las orillas. Se había convertido en algo más que un león. Era el pulso de la propia furia de Kruger, pero el poder de Zulu tenía un precio. El equilibrio de la naturaleza comenzó a alterarse. Las manadas de búfalos empezaron a evitar valles enteros, privando a otros depredadores de sus presas. Los leopardos abandonaron sus árboles, las hienas huyeron kilómetros hacia el este y los buitres sobrevolaban las llanuras vacías. Por primera vez, Kruger se sintió más pequeño, porque un león se había vuelto demasiado grande para él. Su manada lo seguía con devoción y temor. Las leonas adoraban su fuerza, pero su agresividad era impredecible. Una sola mirada podía paralizarlas en seco.
Su rugido podía convertir el afecto en silencio. Zulu era un rey, pero también un recordatorio de que la realeza es aislamiento disfrazado de gloria. Una noche, bajo una luna tan brillante que convertía la sabana en plata, Zulu se encontraba solo en una cresta rocosa. Los cadáveres de 3 búfalos yacían abajo, destrozados por su manada. Sin embargo, sus ojos no estaban puestos en la presa, sino fijos en el horizonte. En algún lugar más allá de esa línea, otra manada esperaba, otra batalla llamaba. Para él, la conquista no era un acto, era instinto. Y así, el rey que gobernaba Kruger comenzó a poner a prueba los límites de su reino. Cada caza se volvía más audaz, cada victoria más violenta. Su manada luchaba por seguir el ritmo de un hambre que ya no provenía de su estómago, sino de algo más profundo. La necesidad primitiva de demostrar que podía derrotar no solo a los búfalos, sino a la propia ley de la naturaleza. Las llanuras temblaban bajo su reinado. Sin embargo, en la distancia, algo cambió. Susurros llevados por el viento y ojos que observaban desde más allá de las acacias. Para un rey que lo había conquistado todo, solo quedaba una pregunta: ¿qué pasaría cuando el mundo que gobernaba ya no tuviera nada más que ofrecer? La estación seca llegó como un castigo divino. Kruger, que antes era un mosaico de verde y dorado, se marchitó en silencio. El aire brillaba con el calor, los abrevaderos se convirtieron en polvo y los huesos comenzaron a aparecer en los caminos que antes rebosaban de vida. Para la mayoría de los depredadores era una estación para aguantar, esperar y sobrevivir. Pero para Zulu era una estación para conquistar. El sufrimiento de la tierra solo alimentaba su ira, convirtiendo cada latido de su corazón en una declaración de desafío. Mientras otros leones descansaban a la sombra cada vez más reducida, Zulu caminaba solo bajo el sol abrasador. Sus patas ardían contra la tierra agrietada, pero se movía como una criatura esculpida en fuego y hierro. Las manadas de búfalos se habían vuelto desesperadas, con las costillas afiladas bajo la piel y un temperamento tan violento como las tormentas que se negaban a llegar. Sin embargo, cuando Zulu apareció, incluso las manadas enloquecidas se detuvieron, su instinto de supervivencia chocando con el miedo. Ya no formaba parte del equilibrio natural, era el desequilibrio hecho carne. La primera vez que derribó un búfalo solo, el suceso se extendió por Kruger como un trueno. Los guardabosques siguieron las huellas con incredulidad, un conjunto de huellas, anchas como la mano de un hombre, que conducían a un único toro caído. El cadáver estaba destrozado con la precisión de la rabia, sin señales de otros leones, sin marcas de arrastre de una manada. Solo una bestia, 900 kilos de músculo y furia, contra una de las criaturas más formidables de las llanuras. No fue el hambre lo que lo impulsó ese día, fue la voluntad. A partir de entonces, Zulu comenzó a romper con el ritmo de su manada. Las cacerías, que antes eran coordinadas, se volvieron caóticas. Ya no esperaba a que las leonas rodearan a la presa, sino que cargaba hacia adelante, imprudente e imparable. Las leonas, por feroces que fueran, no podían seguir su ritmo. Sus hermanos lo seguían solo por miedo, sin saber si estaban presenciando el ascenso de un dios o la caída de un rey. Cada cacería se volvía más sangrienta que la anterior. La sequía se agravó, pero la fuerza de Zulu parecía desafiarla. Su melena se oscureció con el polvo y la sangre, y sus costillas quedaron ocultas bajo una armadura de carne sólida. Ya no dormía cerca de su manada, sino que patrullaba solo, caminando durante la noche mientras los demás descansaban. Cada rugido rompía el silencio como un trueno que retumbaba en los valles vacíos. Ya no era una llamada a sus compañeras o rivales, era un desafío al cielo, a las manadas, a la propia creación. Al tercer mes de sequía, el ecosistema comenzó a deformarse a su alrededor.
Las manadas de búfalos cambiaron el rumbo de sus migraciones, los elefantes se alejaron de su territorio y las hienas abandonaron regiones enteras. Los guardabosques informaron de valles desprovistos de movimiento, excepto por los buitres que esperaban arriba, sabiendo que Zulu pronto pintaría de rojo la tierra que se extendía debajo. Para ellos, ya no era un depredador alfa, era la rebelión de Kruger contra su propia fragilidad. Entonces llegó la noche de la tormenta. Los truenos retumbaban en las llanuras como tambores de guerra, los relámpagos tallaban el horizonte con fuego azul y los cielos parecían abrirse. A través del aguacero, Zulu acechaba a una manada de 70 búfalos. La lluvia los cegaba, el viento aullaba, pero él no se detuvo. Testigos desde la distancia juraron haber visto una figura oscura, con la melena azotada por la lluvia y los músculos brillando bajo los relámpagos, lanzándose de cabeza al caos. La manada se dispersó, con las pezuñas martilleando el barro, pero el rugido de Zulu se elevó por encima de la tormenta como la voz de un dios antiguo. Cuando llegó la mañana, la tierra volvió a estar en silencio. La tormenta había pasado, dejando solo el olor a tierra húmeda y muerte. Los guardabosques encontraron las huellas, profundas, solitarias y salpicadas de signos de lucha. Un búfalo yacía inmóvil, con la garganta desgarrada. Cerca de allí, las marcas de las garras rayaban el barro donde Zulu había luchado, caído y vuelto a levantarse. Se puso de pie al amanecer, empapado, sangrando, victorioso. La melena se le pegaba al cuello, el pecho le subía y bajaba. Los ojos le ardían con algo más que rabia, un desafío salvaje y sagrado que ningún ser vivo podía desafiar. Esa mañana, un mito nació en el silencio después de la lluvia. Zulu había desafiado a la naturaleza, luchado contra tormentas, cazado gigantes solo y sobrevivido a lo que ningún león debería sobrevivir. Sin embargo, a pesar de toda su fuerza, algo en su mirada había cambiado. La naturaleza salvaje le había dado poder, pero también había comenzado a despojarlo de lo que lo hacía mortal. La guerra contra la naturaleza acababa de comenzar, y en esa guerra, la victoria lo exigiría todo. En el segundo año del reinado de Zulu, la manada que una vez había gobernado Kruger como una dinastía comenzó a fracturarse bajo el peso de su propio dios. Lo que había sido unidad se convirtió en silencio. Las leonas que antes seguían sus rugidos, ahora dudaban antes de moverse. Los cachorros se escondían cuando pasaba su sombra. Sus hermanos, que antes eran leales lugartenientes, solo se hablaban en susurros, mirando por encima del hombro, como si el mero sonido de su respiración pudiera invocar la muerte. La caída no se produjo de golpe. Comenzó silenciosamente, en las pequeñas cosas que la sabana nota mucho antes que los hombres. Zulu dejó de compartir las presas. Tomaba la primera garganta, el primer bocado, y luego se tumbaba junto al cadáver como si custodiara un trono hecho de sangre. Las leonas le rodeaban con cautela, esperando un permiso que nunca llegaba. Algunas se atrevían a acercarse, pero un gruñido bastaba para ahuyentarlas. Su hambre había cambiado, ya no era por la carne, era por el control. Los guardabosques que lo habían seguido durante años vieron el cambio. Describieron escenas de belleza convertidas en caos. Leonas abandonando la casa a mitad de camino, hermanos observando desde la distancia cómo Zulu destrozaba manadas por su cuenta. Su nombre, antes pronunciado con reverencia, ahora cargaba con el peso del temor. Y aún así se hizo más fuerte. Cada cicatriz en su cuerpo se convirtió en una marca de triunfo, y cada rugido sacudía el valle con el sonido del poder deslizándose hacia la locura. Entonces llegó la noche de la traición. Un hermano menor, impulsado por la desesperación y la lealtad cada vez menor de la manada, intentó desafiarlo. Ocurrió cerca del lecho seco del río Xavier.
donde la luna iluminaba la tierra con un brillo plateado fantasmal. Zulu se erigía como una montaña, silencioso como el aire antes de una tormenta. El retador rugió, rodeándolo y atacando primero, un movimiento imprudente y fatal. La pelea duró menos de 1 minuto. Las mandíbulas de Zulu se cerraron alrededor del cuello de su hermano y cuando todo terminó, el cuerpo yacía inmóvil bajo las estrellas. El resto de la manada no huyó, desaparecieron. Al amanecer, el valle estaba vacío. Por primera vez, Zulu caminó entre un silencio que no era causado por el miedo, sino por la ausencia. Las leonas que una vez alimentaron su legado se habían ido hacia el este, hacia el río. Se llevaron a los cachorros con ellas. Su imperio, construido a través del fuego y la conquista, se había convertido en un páramo gobernado por un solo aliento. Y aún así, Zulu no las persiguió. Simplemente observó el horizonte, como si supiera que la sabana misma volvería algún día por él. En los meses siguientes, Zulu comenzó a vivir al margen del ritmo de la vida. Cazaba solo. No rugía a nadie. Sus noches estaban llenas de los ecos de manadas lejanas. Sus días del calor abrasador del aislamiento. Sin embargo, nunca se debilitó. Cada batalla parecía endurecerlo aún más, transformándolo de gobernante en reliquia, un antiguo guerrero atrapado en una tierra que ya no necesitaba reyes. Los pocos humanos que lo vieron durante este tiempo lo llamaron el fantasma de Kruger. Su melena, oscurecida por la edad y el polvo de las tormentas, reflejaba la luz del sol como brasas. Sus movimientos eran más lentos, pero cada paso seguía transmitiendo autoridad. Las hienas volvieron para ponerlo a prueba y pagaron por su audacia. Incluso en el exilio, Zulu seguía invicto, pero la victoria había perdido su sentido. Sin una manada que proteger, sin rivales que destruir, su guerra se había vuelto hacia adentro. La propia naturaleza comenzó a reclamar lo que había dado. Las lluvias regresaron. La hierba volvió a crecer, cubriendo los huesos de los caídos. Las manadas regresaron a las llanuras y nuevas coaliciones de machos jóvenes aparecieron en la distancia. Audaces, ruidosos, ingenuos. Zulu los observaba desde lejos, con sus ojos dorados apagados, pero no muertos. Podría haber luchado contra ellos, aplastarlos, reclamarlo todo, pero algo en él había cambiado. El mundo había seguido adelante y, por primera vez, él no lo siguió. Aún así, en lo más profundo de su pecho, la tormenta permanecía. El espíritu que una vez desafió a la naturaleza se negaba a desvanecerse en silencio. Zulu, el león que había reinado con fuego, aún no había terminado. Y el destino le preparaba una última prueba que lo inmortalizaría o lo consumiría por completo. Las estaciones pasaron como susurros entre el polvo. La hierba volvió a crecer alta y los cielos de Kruger se volvieron apacibles una vez más. Nuevos leones reinaban donde antes se extendía la sombra de Zulu, y su nombre se desvaneció entre los murmullos de los guardabosques más antiguos, una historia demasiado increíble para ser cierta. Decían que se había ido, devorado por el tiempo y la soledad, pero las leyendas de la sabana no mueren, esperan. Cuando Zulu regresó, no lo hizo con el orgullo de un rey, sino con el silencio de un fantasma. Los años habían esculpido su cuerpo en algo aún más aterrador, más pesado, lleno de cicatrices, un monumento a las batallas ganadas y las pérdidas sufridas. Su melena, que antes era de un dorado fuego, se había vuelto negra a lo largo de sus hombros, como nubes de tormenta aferrándose a un sol moribundo. Sus ojos ardían con la misma luz infernal, aunque ahora templada por algo más antiguo, sabiduría o tal vez locura. Se le vio por primera vez cerca de los antiguos terrenos de caza de Sabie, donde los huesos aún dormían bajo la hierba.
Los guardabosques encontraron cadáveres de búfalos a medio devorar, con el cuello aplastado y marcas inconfundibles. Un solo león. El patrón se repitió semana tras semana, como si el fantasma del viejo rey hubiera regresado para reclamar su guerra. Nadie vio la primera embestida, solo las consecuencias. Una manada de casi 50 búfalos se dispersó por el valle, su formación rota por algo invisible entre la alta hierba. Cuando el polvo se disipó, allí estaba, el coloso de Kruger, el rey olvidado renacido. Su rugido atravesó las llanuras como un trueno que reprende el silencio. Todas las criaturas cercanas se quedaron paralizadas. Incluso el viento pareció detenerse, como si la propia tierra lo recordara. Pero esta no era una caza cualquiera. Zulu ya no mataba por hambre o por dominar, luchaba como si desafiara al tiempo mismo. Cada búfalo que se enfrentaba a él caía bajo el peso de su poder, pero cada victoria tenía un precio, sangraba más, cojeaba después. Su respiración se hacía más pesada. Aún así, seguía luchando noche tras noche. Para él, la guerra ya no era contra la naturaleza, era contra el fin. Los jóvenes leones de Kruger observaban desde la distancia, asombrados y aterrorizados. Nunca habían visto tanta furia, tanta negativa a rendirse. Algunos intentaron seguirlo, atraídos por la leyenda que sus mayores susurraban alrededor de los abrevaderos. Pero ninguno podía igualar su ritmo. Ninguno podía llevar sus cicatrices. Zulu se había convertido en algo más que carne, un espíritu de resistencia, la encarnación de lo que significaba no rendirse nunca, incluso cuando el mundo seguía adelante sin ti. Había noches en las que los relámpagos iluminaban las llanuras, y en esos momentos los guardabosques lo veían, una figura solitaria entre los huesos de sus enemigos, con la melena empapada por la lluvia y los músculos temblando por el agotamiento, pero sin doblegarse. Escribieron en sus notas: no debería seguir vivo, y sin embargo, sigue en pie. Y así, la historia se difundió de nuevo, llevada por viajeros, guías y narradores. El león que cazaba solo, el rey guerrero que desafió la extinción, la sombra de Kruger que regresó no por venganza, sino por su legado. Dondequiera que resonaban sus rugidos, incluso las estrellas parecían detenerse sobre la sabana. En sus últimos años, Zulu ya no buscaba el poder. Lo que buscaba era el recuerdo, un lugar en el ritmo eterno de África, donde los fuertes se convierten en mito y el mito se vuelve eterno. Había sobrevivido a sus hermanos, a sus enemigos, a las sequías y a las tormentas. Ahora solo luchaba contra el tiempo. Si la leyenda de Zulu aún deambula por tu pantalla esta noche, deja tu huella como él lo hizo. Dale a me gusta, comparte y suscríbete para mantener viva su historia en las llanuras del mundo. Y cuéntanos en los comentarios, ¿desde dónde estás viendo el regreso del gigante? Todo comenzó como un rumor, una matanza de búfalos tras otra, encontrados a lo largo de kilómetros de sabana con el mismo patrón de destrucción. No había huellas de manadas, no había señales de emboscada, solo las profundas huellas de un león colosal. Los guardabosques lo llamaron coincidencia, los guías lo llamaron locura. Pero la verdad se extendió más rápido que el viento. Zulu había regresado a su guerra. Al principio, las manadas intentaron evitarlo. Se desplazaron hacia el este, hacia los sistemas fluviales, formando muros más compactos de músculos y cuernos. Pero el viejo rey lo siguió. Su rugido resonaba en los valles como la voz de un dios olvidado reclamando lo que el mundo le había arrebatado. Cada encuentro se volvía más violento, cada caza más desesperada. Ya no se contentaba con una sola presa, sino que buscaba manadas enteras, como si intentara desafiar el orden que una vez se le había opuesto.
Los testigos comenzaron a llamarla la temporada de las 100 cacerías. Durante semanas, Zulu acechó solo los corredores de búfalos de Kruger, atacando con una precisión imposible. Algunas presas cayeron bajo la luz cegadora del mediodía, otras bajo tormentas iluminadas por la luna. Se movía como un fantasma. En un momento desaparecía y al siguiente surgía de la hierba alta con la fuerza de un toro embistiendo. Su poder desafiaba su edad. Su resistencia rayaba en lo sobrenatural. Ningún león antes que él había mantenido jamás tal furia. Cada batalla dejaba su huella. Su flanco derecho llevaba la cicatriz de un cuerno que casi le había perforado los pulmones. Una vez, un toro que le doblaba en tamaño le desgarró la mandíbula, pero luchó contra el dolor y derribó a la bestia agarrándola por el cuello. Los guardabosques que le seguían a menudo encontraban rastros de sangre que se extendían a lo largo de cientos de metros, tanto suyos como de ellos, y que terminaban en silencio, donde Zulu se erigía sobre otro titán caído. Los búfalos se adaptaron. Comenzaron a formar círculos defensivos, utilizando sus cuernos como muros, protegiendo a las crías en el centro. Pero Zulu rompió su unidad a través del miedo. Aislaría al toro más fuerte, obligándolo a girarse y luchar. Sus rugidos destrozaban sus formaciones y, en ese caos, conquistaba. Al final de cada encuentro, los buitres cubrían el horizonte como nubes de tormenta, esperando a que él dejara lo poco que quedaba. Para muchos, ya no era el ciclo de la naturaleza, era la guerra. El equilibrio de Kruger se tambaleaba. Las hienas seguían su rastro, pero mantenían la distancia. Los cocodrilos esperaban cerca de los cadáveres, alimentándose de lo que él dejaba atrás. Incluso los elefantes se mantenían alejados de los valles donde se desarrollaban sus cacerías. La sabana no había visto una destrucción como esta desde las grandes sequías de décadas atrás. Pero para Zulu, esto no era destrucción, era el destino. Se había convertido en la tormenta contra la que una vez luchó. La sequía, el fuego, el trueno, todo vivía ahora dentro de él. Cada casa era una conversación con la mortalidad, un desafío al lento deterioro que viene con la edad. Cada herida se convertía en una ofrenda a la tierra que lo había coronado y maldecido. Su pelaje, antes radiante, ahora estaba cubierto de cicatrices y polvo. Su respiración era pesada, pero sus ojos aún ardían con esa misma luz insoportable. Cuando cayó la última manada, el número se había convertido en leyenda. 100 búfalos cazados, desafiados y conquistados por un solo león. Algunos dicen que fue durante meses, otros afirman que llevó años. La verdad se ha perdido, pero las consecuencias fueron innegables. Las llanuras de Kruger cambiaron. Las manadas cambiaron sus rutas de forma permanente, evitando regiones enteras como si estuvieran embrujadas por el fantasma de la guerra. Y cuando el silencio finalmente regresó a la tierra, Zulu se encontraba en el centro, ensangrentado, cojeando, pero invicto. Su melena brillaba bajo la luz moribunda del atardecer, su cuerpo esculpido como un monumento a la resistencia. A su alrededor yacían los ecos de su propia leyenda, susurrados a través de la hierba y el polvo. El león que cazó 100 búfalos, solo. Las lluvias habían vuelto a Kruger, pero llegaban sin piedad. Los ríos se desbordaban, la hierba crecía alta y espesa, y el aire estaba cargado con el aroma de la vida renacida. Para la mayoría de las criaturas era una época de renovación, el fin de la lucha. Pero para Zulu, la renovación de la tierra solo le recordaba que el tiempo no lo había renovado a él. Sus cicatrices le dolían con la humedad, su melena se le pegaba al cuerpo como el peso de los recuerdos, y sus músculos se movían más lentamente que antes. El mundo que había gobernado estaba cambiando, pero él se negaba a dejarlo atrás.
Se había convertido en una sombra entre los vivos. Las manadas de búfalos habían vuelto a crecer, innumerables y sin miedo, llenando las llanuras con su estruendo. Los leones más jóvenes vagaban por Kruger, ruidosos y hambrientos, pero ninguno se atrevía a reclamar las tierras que Zulu aún frecuentaba. Era un mito con el que habían crecido, el rey que cazaba a los gigantes en solitario. Sin embargo, en lo más profundo de su ser, el viejo león aún escuchaba la llamada, el instinto que había definido su existencia: dominar, desafiar, rebelarse. Y cuando una manada de casi 200 búfalos apareció cerca de la cuenca del Sabie, esa llamada se volvió imposible de ignorar. La tormenta llegó con ellos. Los relámpagos atravesaban las nubes y los truenos resonaban en las llanuras como el redoble de los tambores de guerra. Zulu observaba desde una cresta, con los ojos brillantes en el crepúsculo. La manada se extendía muy por debajo, un océano viviente de músculos y furia. Podría haberse dado la vuelta. La edad le había ganado el derecho al descanso. Pero los reyes nacidos de la guerra no mueren en paz. Vuelven a ella. Descendió por la ladera cuando empezaron a caer las primeras gotas. El suelo temblaba bajo los pasos de la manada, pero su rugido se elevaba por encima de todo, profundo, antiguo, desafiante. Los búfalos se giraron, formando su fortaleza de cuernos. Zulu cargó. El impacto fue bíblico. Una bestia se enfrentó a otra, diente contra cuerno, poder contra poder. El primer toro cayó, aplastado bajo su peso. El segundo le corneó el costado, provocándole un dolor intenso en todo el cuerpo. Pero Zulu no vaciló. Volvió a atacar, con las garras desgarrando la piel y los tendones. La tormenta se volvió violenta. La lluvia caía a cántaros, mezclándose con la sangre que manchaba la hierba. La manada lo rodeó, formando un muro de muerte que se cerraba sobre él. Los relámpagos iluminaban el caos. Zulu se lanzaba, se retorcía, rugía, con la melena empapada y alborotada. Cada movimiento era ahora más lento, cada respiración más pesada, pero sus ojos aún ardían con la furia de un dios que se negaba a arrodillarse. Los guardabosques que observaban desde la distancia lo describieron como una mezcla de locura y belleza. A través de los prismáticos lo vieron derribar a 3 búfalos antes de desaparecer en el centro de la manada. Los rugidos y bramidos sacudían el aire. Durante 20 minutos la tormenta lo envolvió todo: el sonido, las formas y los sentidos. Luego, silencio. Cuando la lluvia amainó, el valle estaba cubierto de cadáveres. En medio de ese silencio, él permanecía de pie, a duras penas. Tenía el cuerpo desgarrado en 3 lugares, arrastraba la pata izquierda y respiraba con dificultad, pero permanecía de pie. La manada había huido. Los supervivientes se alejaban cojeando, derrotados por un solo león que se negaba a morir en silencio. El trueno se desvaneció, sustituido por el suave ritmo de la lluvia golpeando la tierra. La melena de Zulu, negra y pesada por el agua, enmarcaba su rostro como la sombra de una corona. Miró una vez más al horizonte, el mismo horizonte que había contemplado cuando era un cachorro, cuando era un rey, cuando era una leyenda. Luego, lentamente, se dio la vuelta. No quedaba ningún triunfo que perseguir, ningún trono que defender, solo la paz que sigue a cada guerra. Cojeó hacia las acacias, con el viento a sus espaldas, su silueta desvaneciéndose en la niebla, y en ese momento Kruger pareció contener la respiración, porque en algún lugar profundo de la antigua memoria de la sabana, la tierra misma comprendió. Pasarían siglos antes de que volviera a haber otro león como Zulu. Pasaron semanas antes de que alguien volviera a ver a Zulu. Los guardabosques peinaron las crestas, siguiendo unas huellas tenues que desaparecían entre la hierba alta. Las tormentas habían limpiado la tierra, borrando casi todo rastro de él.
Solo quedaba el silencio, ese silencio que tiene peso, que hace que las propias llanuras parezcan contener la respiración. Los depredadores evitaban el valle, los búfalos se movían con cautela por él. Era como si toda la sabana supiera que algo más grande que un rey había caído. Lo encontraron días después bajo el antiguo árbol marula, donde la tierra descendía hacia el río. La luz del amanecer tocaba su melena, ahora de un negro intenso y con vetas grises, que brillaba suavemente con el viento. A su alrededor, la hierba se inclinaba como en señal de reverencia. Tenía los ojos cerrados, pero su rostro estaba tranquilo, el rostro de un guerrero que finalmente había depositado su corona. Zulu no había sido derrotado, simplemente había elegido el momento para descansar. Los guardabosques que se encontraban ante él no dijeron nada, no tomaron medidas ni fotografías. Marcaron el lugar en silencio y lo dejaron allí, bajo el cielo abierto que había dominado durante años. Al atardecer, los elefantes se acercaron al árbol y se quedaron en silencio a su alrededor. A la mañana siguiente, una manada de búfalos cruzó la llanura, ralentizando el paso al pasar. Ni siquiera acudieron los carroñeros. La propia naturaleza le rendía su último homenaje. Poco después, las historias comenzaron de nuevo. Primero susurradas por los guías, luego por los viajeros, y finalmente por aquellos que nunca lo habían visto, pero sentían como si lo hubieran hecho. Hablaban del león que cazaba solo, que desafiaba la sequía y los truenos, que se enfrentaba a 100 búfalos y sobrevivía. Los niños que visitaban Kruger comenzaron a preguntar por él por su nombre. Los pintores lo representaban en oro y sombras. Su leyenda había abandonado la naturaleza y entrado en el reino de los mitos. Zulu se había convertido en algo atemporal, un símbolo de resistencia, un espíritu que se negaba a rendirse incluso cuando el cuerpo lo hacía. Su fuerza siempre había sido más que músculos y garras. Era la fuerza de voluntad hecha carne. Era la prueba de que, incluso cuando el mundo cambia, el alma de un luchador nunca se desvanece. Hasta el día de hoy, las llanuras por las que una vez vagó llevan su eco. El viento que se mueve entre la hierba como un rugido lejano que nunca muere del todo. Años más tarde, cuando los leones más jóvenes pasaban por esas mismas tierras, se detenían bajo el árbol marula sin saber por qué. Algunos descansaban allí, otros rugían en la distancia antes de seguir caminando. Y aunque no podían recordarlo, llevaban su legado en la sangre, porque la sabana nunca olvida a quienes la transforman. Los guardabosques aún cuentan la historia del viejo rey, cuyo reinado se extendió más allá de la muerte. Cuando el trueno retumba sobre Kruger y la lluvia azota las acacias, dicen que el sonido que se oye en la distancia no es solo la tormenta, es Zulu, rugiendo una vez más en el horizonte, recordando a las llanuras que los reyes pueden caer, pero las leyendas nunca mueren. Su rugido se ha desvanecido, pero su legado sigue vivo. Si quieres mantener vivas estas historias y apoyar el canal, haz clic en Super Thank You debajo de este vídeo. Cada contribución, ya sea 5, 20 o incluso $100, nos ayuda a dar vida a estas innumerables guerras en la sabana con aún más fuerza. Juntos podemos mantener vivas estas leyendas. Y cuéntanos en los comentarios, ¿desde qué lugar del mundo estás viendo hoy la leyenda de Zulu?